Es Los Pav, muab ib pob keeb yeej rau kuv. Hais lus Hmoob Dawb mas, koj hais lus Hmoob Leeg kuv tsis paub li os. Cov keeb yeej uas peb cov txiv neej haus haus a, nws zoo ib yam li lub neeb ntawd a. Koj hais li cas no? Kuv tsuas hnov hais tias haus thiab dab tsi ntawd no. Keeb yeej na has, cov keeb yeej uas haus ua na, na, ib pob kaum tsib daim a. Koj twb muaj qhov muag ne, saib saib yog cov twg los mas, qhia kuv saib. Kuv tsis yog has koj ob lub qhov muag, kuv has yog cov keeb yeej uas peb haus haus es ib pob no yog 15 daim na has, yog has tsis tau taub li lauj. Os, kuv paub lawm, kuv paub lawm, cas koj tsis hais ntxov na, koj hais cov ntsev no puas yog? Cov ntsev no na ib pob no yog ob daim xwb. Tsis yog ntsev a, kuv has yog keeb yeej haus haus ua na, haus taag es peb txiv neej muaj npaj zug ua na, cas has koj tsis nkag sab li na. Kuv tsis nkag siab koj hais dab tsi li os, dab tsi es nim ob daim peb daim plaub daim tsib daim los tseem zoo li ntawd los tseem haus thiab, nrog nej cov Hmoob Ntsuab hais lus mas cas nyuaj luaj li lauj. Koj puas xav has kuv tsis tau taub li hab? Cov no keeb yeej no, cov no tsis yog cov peb haus ua na, cov no peb hu ua keeb yeej na. Cov ko xwb koj tsis ntxov hais, cov ko peb nim hu kab yeeb no na. Cov no peb hu tias luam yeeb no, cov no siv rau peb cov txiv neej haus, ib pob no yog 15 daim, tsis yog plaub tsib rau xya yim cuaj 10 daim no. Kuv tsis txhob yuav las, pheej thuam peb cov lus Hmoob Ntsuab tug dab ntsa.